Dziś opowiem Wam o 5 najbardziej szokujących i rzucających się w oczy, a czasem w nos, różnicach kulturowych pomiędzy Polakami i Brazylijczykami. Czy wiedzieliście, że na przykład Brazylijczycy przynoszą na koncerty ryż i fasolę? A tłem dla naszej opowieści będzie Águas Claras, czyli jedno z miast satelit stolicy Brazylii, w której mieszkam od 3 lat. Żeby dotrzeć do Águas Claras, czyli czystych wód, przejechaliśmy przez kilometrowy tunel Rei Pelé, czyli, tłumacząc, króla Pelé. Tak, Brazylijczycy mają obsesję na punkcie piłki nożnej. To jest fakt. Mamy już porę suchą, więc zobaczycie na własne oczy, jak strasznie sucho już tutaj jest, bo moje jeszcze mokre włosy wyschną prawdopodobnie w ciągu najbliższych 2 minut. No to dobra, no to chodźcie, zobaczymy Águas Claras. No idziecie? Chodźcie, co tak będziecie stali? Pierwsza różnica kulturowa, która doprowadza mnie do szału. Pociąganie nosem. Więc zaczynamy od takich, nieprzyjemnych tematów. Otóż w Brazylii pociąganie nosem, jak się ma katar, czyli takie, zademonstruję, nie mam kataru, ale coś w tym stylu, oczywiście bardziej głośne, jest totalnie akceptowalne. I możecie coś takiego usłyszeć nawet na oficjalnym przyjęciu. Właśnie idę i pan przede mną pociągał nosem, chyba tego nie słyszeliście, bo był za daleko. No ale właśnie mamy prezentację live. Co ciekawe, używanie jednorazowych chusteczek higienicznych jest tutaj niezwykle rzadkie. Da się je kupić w drogeriach teoretycznie, bo praktycznie wybór jest żaden, a do tego często są bardzo drogie. I za niegrzeczne uważa się korzystanie z chusteczek higienicznych w obecności innej osoby. Więc chusteczki higieniczne, ale pociąganie nosem. Jeżeli się zastanawiacie, co to za kałuża była za mną, no to jest staw na środku parku, który może nie jest zbyt przejrzysty, ale pokażę Wam później, jakie potwory w nim pływają. A teraz chodźcie zobaczyć małpy. Sporo osób, która nigdy nie była w Brazylii, zastanawia się, czy w Brazylii jest bezpiecznie. Moi drodzy, nie jest, bo nigdy nie wiecie, kiedy napadnie Was gang naczelnych z rodziny pazurkowcowatych i wymusi na Was haracz w postaci jedzenia. Tu widzicie przykład pana, który oddaje swoje ostatnie banany. Różnica kulturowa numer 2. W Polsce, jeżeli masz nawet tylko kilka nadprogramowych kilogramów i nie należysz do osób z nadwagą, albo po prostu nie jesteś modelką, to będziesz się starała za wszelką cenę ukryć wszystkie swoje fałdki, celulity i inne niedoskonałości. Mówię tak oczywiście uogólniając, bo nie każdy będzie to robił, ale taka statystyczna, powiedzmy, Polka będzie się starała wszelkie swoje niedoskonałości, w jej mniemaniu niedoskonałości, ukryć. A Brazylijki wręcz przeciwnie. Mimo tego, że one mają bardziej zaokrąglone kształty, w większości mają duże tyłki, nie wszystkie, ale to jest dość częsty typ budowy, to one zamiast je ukrywać, będą je podkreślać. I większość Brazylijek nosi na przykład obcisłe ubrania, bez względu na to, ile ważą. Czy mają ciało modelki, czy mają 50 kg nadwagi, będą nosić obcisłe ubrania, bikini, nie mają żadnego problemu z tym, żeby swoje ciało pokazywać, podkreślać swoje atuty i czuć się po prostu w swoim ciele dobrze. Więc z jednej strony mamy ogromną akceptację dla własnego ciała i tego, jak się wygląda, ale z drugiej strony strasznie wyśrubowane standardy piękna. Bo botoks, operacje plastyczne są tutaj na porządku dziennym. Prawie wszyscy wybielają zęby. Małym dziewczynkom, takim kilkumiesięcznym, już przekuwa się uszy. Byłam też świadkiem tego, że na, zdaje się, 7. albo 6. urodziny dziewczynka dostała w jednym z prezentów zestaw kosmetyków takich do makijażu. Więc oczekiwania względem tego, że będzie się o siebie dbało, są strasznie duże i to nie tylko względem kobiet. Częste wśród mężczyzn jest branie różnych wspomagaczy do tego, żeby zbudować masę mięśniową. I mężczyźni też robią sobie operacje plastyczne
też wstrzykują botoks i robią wszelkie inne procedury upiększające. I jadąc tutaj, minęliśmy billboard, który Wam teraz pokażę. Więc ten billboard reklamował przeszczep włosów. Też absolutnie normalna rzecz tutaj u mężczyzn, że robią sobie przeszczepy włosów po to, żeby wyglądać bardziej atrakcyjnie. A jeżeli już jesteśmy przy dbaniu o siebie, no to różnica kulturowa numer 3. Prysznice. Ja często widzę w internetach takie narzekanie, że Polacy nie biorą prysznica i że to najbardziej czuć w komunikacji miejskiej. Powiem Wam szczerze, że ja jakoś tak dotkliwie tego nigdy nie odczuwałam. Znaczy wiadomo, że czasem się zdarzyło, że wsiadł do autobusu czy tramwaju ktoś, kto faktycznie mógłby ten prysznic brać częściej niż raz na tydzień, ale nie wiem, nie wydaje mi się, żeby było aż tak źle, jak to ludzie czasem w internetach mówią. Ale tutaj jesteśmy po przeciwnej stronie skali. Jakikolwiek zapach z ciała jest po prostu niedopuszczalny. Brazylijczycy biorą prysznic kilka razy dziennie. Klimat w Brazylii, w stolicy, nie jest aż taki dotkliwy jak na przykład w Rio, dlatego że tutaj teraz wilgotność powietrza jest strasznie niska, więc człowiek się tak nie poci, jak poci się, kiedy wilgotność jest bardzo wysoka, więc wszystkie miasta nadmorskie mają z tym problem, że człowiek jest zlany potem bardzo szybko. Dlatego też Brazylijczycy potrafią brać prysznic nawet i 4 razy dziennie, a pewnie zdarzają się i tacy co i 6 albo 8. No i spoko. Prysznic 4 razy dziennie. Jeszcze dla Polaków pewnie będzie to też zrozumiałe, no bo w lecie jak u nas są upały, to pewnie czasem się komuś to zdarza. Ale, moi drodzy, wy tego nie macie jak poczuć. Ale zapewniam Was, że każda z tych osób, która mnie teraz mija, nawet ci biegacze bez koszulek, za każdym z nich ciągnie się zapachowy ogon perfum. Być może, nie wiem, niektórzy się kąpią w tych perfumach. Całkiem prawdopodobne. Bo wielu Brazylijczyków najpierw się wyczuwa po zapachu perfum, a dopiero potem się widzi. I co ciekawe, tak jest wszędzie, nawet na siłowni. Nawet jak mijam na ulicy pracowników fizycznych, którzy są ubrani w takie mało przewiewne uniformy, to czuć od nich tylko dezodorant. Zapach potu tutaj jest niedopuszczalny i Brazylijczycy zrobią wszystko, żeby go zamaskować. Kolejna różnica kulturowa dotyczy związków. Nie zawodowych, gadamy o randkach. Ale zanim do tego przejdę, to chodźcie jeszcze zobaczyć te potwory z Loch Ness w stawie. No i trafiliśmy na sceny dla dorosłych. Até bonzinho lá. Aqui. Olha com peixe. W tym stawie jest masa żółwi i ryb, więc trochę szkoda, że ta woda nie jest przejrzysta, bo jakby była, no to byłoby znacznie ładniej. Różnica kulturowa numer 4. Związki. Nie miałam o tym bladego pojęcia i dowiedziałam się dopiero wtedy, kiedy przeprowadziliśmy się do Brazylii. Powiedziała mi o tym moja nauczycielka portugalskiego i trochę mi to rozjaśniło sytuację. W Polsce, jak z kimś randkujecie dłuższy czas, no to zazwyczaj zakładacie, że jesteście parą. Raczej mało kto powyżej 20 roku życia pyta: będziesz ze mną chodzić? Oczywiście bywają wyjątki. Niektórzy potrzebują słownej deklaracji, że są w związku. Jednak większość osób zakłada, że jak spotykamy się ze sobą regularnie i nie dawaliśmy jasno do zrozumienia, że to jest przelotna znajomość, no to jesteśmy parą. A w Brazylii to nie jest takie oczywiste. Tutaj trzeba przeprowadzić ze sobą rozmowę, bo inaczej nie masz żadnej pewności, że jesteś w poważnym związku. I możecie nawet z tą Brazylijką lub Brazylijczykiem spotykać się przez rok i już snuć plany na przyszłość, a wasz partner, partnerka
myśli sobie, że przecież się nie deklarowaliśmy w żaden sposób. Oczywiście to nie dotyczy każdego Brazylijczyka i Brazylijki, ale jest tutaj zdecydowanie bardziej powszechne niż w Polsce. I ja dlatego przezornie i zapobiegawczo zaręczyłam się już z Brunem 3 razy. Mieliśmy 1 ślub, będziemy mieć jeszcze 2 śluby i 2 wesela, żeby na 100% wiedział, że jesteśmy w związku. Wiem, że pewnie już was zżera ciekawość, po co ta fasola na koncertach, ale najpierw chodźcie jeszcze coś zobaczyć. Z cyklu Co w twoim domu rośnie w doniczce, a w Brazylii jest drzewem? Bambus. Macie taki kawałek zakręconego zielonego bambusa w szklanym wazonie? Ten tutaj pewnie też tak zaczynał. I ostatnia, 5. różnica kulturowa. Ryż i fasola na koncertach i innych wydarzeniach kulturalnych. Jeżeli na jakimś wydarzeniu w Brazylii będziecie, to zobaczycie, że ludzie niosą 1 kilogram ryżu na osobę lub fasoli. Jest to tak zwana entrada solidaria, czyli wstęp na wydarzenie, zwykle za pół ceny, pod warunkiem, że przyniesiecie ze sobą 1 kilogram jedzenia, które ma długą przydatność do spożycia. Jest to dość nowa rzecz w Brazylii i wzięła się stąd, żeby umożliwić większej części społeczeństwa dostęp do kultury, stąd bilety za połowę ceny, a z drugiej strony, żeby promować solidarność społeczną, dlatego że to jedzenie jest zbierane na cele charytatywne. To jeszcze nie koniec, bo za chwilę wsiądziemy do samochodu i zobaczycie, jak wygląda Águas Claras i opowiem wam, czym się różni od Brazylii i dlaczego wszyscy chcą tutaj mieszkać. W tym parku oczywiście są kapibary, ale uznałam, że pewnie bardziej zainteresuje was, że kanarki to tutaj tak popularne ptaki, jak w Polsce mniej więcej wróble. No dobra, na kapibary sobie też popatrzmy. I żeby nie było tak bez komentarza, no to obserwujemy kapibary i one jedzą. Zgodnie z obietnicą przyjeżdżamy przez Águas Claras. I to jest bardzo małe powierzchniowo miasto satelita albo dzielnica Brazylii, bo to różnie można na to patrzeć, ale słuchajcie, ma aż o 32 razy więcej. 32 razy więcej mieszkańców na kilometr kwadratowy niż Plano Piloto, czyli historyczna część Brazylii, w której mieszkam i którą wielokrotnie pokazywałam wam w innych vlogach. I jak widzicie, to są przede wszystkim wysokie budynki mieszkalne, pomiędzy którymi nie ma za wiele zieleni, ale za to Águas Claras ciągnie się wzdłuż tego parku, w którym teraz byliśmy, więc z daleka wygląda tak. Wysokie budynki, a przed nimi masa drzew. Główna oś tego miasta to jest metro, którym można dojechać do centrum Brazylii, gdzie pracuje wielu, a może większość mieszkańców stolicy. No i metro, i park, i jak widzicie dostępność usług, sklepów, siłowni i to, że budynki mieszkalne są nowe, no i takie jakby luksusowe, z basenami na dachu i tak dalej. No to są ważne powody, dla których ludzie chcą tu mieszkać, ale najważniejszy to oczywiście ceny. Tu wynajem i kupno mieszkania i ceny w sklepach, restauracjach są znacznie niższe niż Plano Piloto, czyli te właściwie tylko kilkanaście kilometrów dalej. I w internetach krąży popularny mem mówiący o tym, że mieszkańcy stolicy mają w życiu 3 cele. Zdać publiczny konkurs, kupić mieszkanie w Águas Claras, kupić Hyundai'a HB20, czyli taki model samochodu, który chyba nie jest dostępny w Polsce, a jak już to wszystko osiągnie, no to wtedy kupuje Shih Tzu. Więc wiecie już, skąd popularność mieszkań w Águas Claras, a pozostałe punkty, zwłaszcza ten o konkursie publicznym, rozwinę w innych odcinkach, jeżeli jesteście ciekawi. A jeżeli zainteresowała cię tematyka różnic kulturowych pomiędzy Polakami i Brazylijczykami, to gdzieś tu, albo tutaj, i tu, gdzieś tu, i w opisie będzie link do innego odcinka, który nagrałam w tym temacie.